Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Ukhrul District zangda India na 76 Independence Day mayon ngarok haira. Anatang eina mikapai COVID ari trial kakathuma kupsangda shikachin safe sāya jihaira. Leikhayā ngathor, aja The Tangkhul Express wui pao Iknguira L Shimray ina pāmida lei, paobing maisā eina nganā ngarumsa. India wui 76 Independence zimiksho Ukhrul District lila mayon haira. Ranyei chi Ukhrul District Administration na Bakshi Ground Hungpungli makhokmida, Ukhrul wui Deputy Commissioner IAS Krishna Kumar na masowo sāda vāzanga. Ukhrul wui SP Ningshiam Vashum, IPS, Additional DC Chunglengmang Kipgen, DRDA wui PO Roland Ningshen, kala DLOs bing katamnaobingla vāzanga. India na British wui eina ningkhān samphang khavai kasāli, ngararmi kahai mirin chikatmi kahaibingli khayākashi phongshokda IAS Krishna Kumar na kahāng, ningkhān samphangda zingkum 75 kakashung khamayon hi eina ngasoda, thuikahai kathānabingna sāhun kahai chi ithumna khangkhuisa da kasatsanga. COVID-19 atamlila frontline volunteers bingna athumwui yang pangshap chikatmi haira, kala arui eina tangda zakashiya aku chi mamangranga da hāngda, ranyei chili rāzang kahai saikorali COVID-19 vaccine kapkhavai DC china kasatsang haira. Katamnaobingli kakatom sāda, katamnao kachivali Right to Education samphang ngasak phalungra, Beti Bachao, Beti Padhao hili rinda education li kakatom khami maramla hāngsanga. India na mangā khavāli ngasoda Ukhrul District la mangā khavā pheikar khuida lei kaji hi hānga. Ukhrul District wui IT Department na E-District mathālāk eina implement kasāwui vang Manipur sorkarna ajawui hili sāman mikida leida lei kajila hāngsanga. Ranyei chili parade march sāda Jessami wui SDPO W Jadumani Singh na parade commander sāmiya. Ex-serviceman, Manipur Rifles, Manipur Police kala sorkar eina private worshimbing zang, Ukhrul ASHA workers zangda contingents 16 na sharuk khuiya. Kala 35 Assam Rifles na band party sāmida ashina band display la sāchitheiya. Independence Day khamayon ranyei chili Nungbi Khullen Youth Club, Lower Hungpung Cultural Dance Troupe, All Manipur Students Association Manipur Unit, kala musician artist Thotrisho Keishing athumna kachichāwui kathem ngashan pheichak kala laa sāchitheiya. Ranyei chili Ukhrul District Administration na District Department ngateiteidawui mi 65 kadali Certificate of Appreciation la yaomi haira. March past ngahānli NCC Model High School na mathāmeikap kaji sāman samphanga, kakhaneli Kendriya Vidyalaya School, kala kakathumali NCC Ukhrul Higher Secondary School zanga. Ranyei chi kakup ngashida DC team eina police team kanchuithei friendly match ngareoda police team na yuihaowa. Independence Day khamayon ranyeiwui gates sorkar departments bingna headquarter wui apam ngateiteidali semngaroka. Azadi Ka Amrit Mahotsav Har Ghar Tiranga campaign wui ranyei sāda ZEO Ukhrul na worshimbingwui vang quiz ngahānkhuikada chiwui sāmanla aya yaomi haira. Ithumna theipai, Ukhrul Police Department wui Sub Inspector Marchang Ungmahaili ajakumwui Union Home Minister's Medal for Excellence in Investigation mihaira. Kala Ukhrul Headquarter IT Department wui Informatic Officer Raimison WS lila Chief Minister's Award for Good Governance Individual Category wuili mihaira jiya. Independence Day khamayon pam Bakshi Ground chili Industries, Medical, Forest, DSO, DSWO, ICPS kala One Stop Center wui stall shomiya. Aya achonthang India wui COVID cases kathar 14,917 samphanghaira. Active case load 117,508 leidalei da Ministry of Health and Family Welfare na hānga. Ministry na kahāng India wui active case load 0.27% eina leidalei, recovery rate 98.54% eina leidalei. Lākhavak, kaphā pao akhali COVID-19 intranasal vaccine wui phase 3 trials kupsangda shichinpaihaira da hānga. Bharat Biotech International Limited na aya pao khami athishurda nadang eina khuikapai COVID-19 intranasal vaccine BBV154 chi safe sāya da proof sāhaira. Controlled clinical trials phase 3 li theikakhui eina tangda ari chi chādalei da BTI na hānga. BBV154 hi nadang eina khami kachi phasāli syringe eina kapkasang maningla, anadangli ari eina kapkami khavai kasem kasāna. Nasal delivery system hi kapaila paimeira da vaccine kasema shina hānga. BBV154 chi Bharat Biotech International Limited na Washington University, Saint Louis li ngashiklaga semkashokna. Ari kasem Child Center na fund ngakaida Department of Biotechnologies COVID Suraksha Program wui eina shokkhamina. Rākhara zingkum magada phangāli India reisangkahaiya ngalei ngasākhavai sorkarna ningrin sāhaira. Maram hi aya Independence Day mayonda Red Fort li Prime Minister Entrepreneurs Modi na chānphor khamili kahāngna. India wuili khamathā kathem shokkapai apong khalei maram hāngda, ngalei hina khokha sāda muivāki kaji darkar kasā kala shanaoli khayākashi darkar kasā hi PM na hānga. Colonial mindset saikora chihohaolu kaji hāngda, rākhara zingkum magada phangāwui alungli India hi developed country ngasā ngasakkhavai ningrep khuihaira kaji hi hānga. Ngalei hina zatvāki kaji hi khalatta khangarin kala ayar ngaleili khangashik hina khamataiya sāda vāra, awor kala technology li reikasang, industries semkakā, kashak kazā eina energy security leingasakra da Modi na hānga. India wui ningkhān zingkum shākha kakashungliva, ngalei hiwui vang ngararmi kahaibingna ningkachāng adazan vāshunghaisā ngasaksa kaji hi kasatsanga. India na zatvāki kaji zingkum magada phangāwui vang agenda phangāla semhaira. Agenda phangāwui tuitak tākahaibing chiya, India reisang haksang khangasak, ningna tukhanar eina ngarā kashok, ithumwui heritage li yangkāda maiya kakhui, khokha kasā kala ithumwui ot ngarut sāran kasā hibing hina. India hi ram kateiwui ngaleina rāmungda zingkum shākha kada raowui ningphun hi leirāhaira kaji hāngda slave mindset wui ayun saikora shimān ngasak phalungra da Modi na kasatsanga. HIV ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯔꯤ ꯈꯛꯇꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯃꯗ ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ HIV positive ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗꯒꯤ ꯃꯆꯥꯗ꯫ ꯁꯛꯈꯪꯗꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯒ ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯌꯨꯝꯕꯥꯟ ꯃꯔꯤ ꯊꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ HIV ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯃꯤ ꯑꯃꯒ ꯃꯤ ꯑꯃꯒ ꯌꯦꯇꯨꯝ ꯁꯤꯔꯤꯟ ꯋꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯗ HIV ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯅꯥ ꯂꯥꯌꯦꯡꯗ ꯏ ꯀꯥꯞꯄ ꯃꯇꯝꯗ HIV test ꯇꯧꯗꯕ ꯏ ꯀꯥꯞꯂꯕꯗꯤ HIV ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯆꯥꯡ ꯅꯥꯏꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯌꯣꯝ ꯆꯨꯝꯅ ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯅ HIVꯗꯒꯤ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ Sexual transmitted infection, STI. ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯐꯤꯅꯨꯡꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅꯥꯗꯒꯤꯁꯨ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯤꯌꯨ꯫ HIV ꯍꯥꯏꯕ ꯚꯥꯏꯔꯁ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯁꯣꯛꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯆꯍꯤ, ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ, ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯈꯥꯏꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯤ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯃꯗ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯁꯟꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤ, HIV test ꯇꯧꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤ, ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤ, ꯅꯁꯥꯕꯨ HIVꯗꯒꯤ ꯀꯟꯖꯅꯕ꯫ HIV AIDSꯀꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯀꯨꯞꯄ ꯃꯔꯣꯜ ꯈꯪꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ AIDS toll free number 1097ꯗ phone ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯏꯪꯂꯤꯁ, ꯍꯤꯟꯗꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤ꯫ NACO AIDS appꯁꯨ download ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯤꯌꯨ꯫ Ajakumwui North East Olympics Meghalaya li rungkida leidalei. Meghalaya Sports and Youth Affairs Minister Banteidor Lyngdoh na kahāng ngahān ngaranye chiwui vang state china ngaranping haira. North East Olympics ngahān chi ajakum Datharaha-li ngareoki kachina. Ajakum kharam kachāng Meghalaya Games rungda ot mashokna thuwa kachi pao ngayao haowa. Kha Minister china kahāng Meghalaya Games chi rākhara North East Olympics wui vang lungkaphok kathāna. Ajawui hili kashungmei sāhaira da hānga. Meghalaya State Olympic Association Working President John F Kharshiing na kahāng ngahān ranye chiwui vang apambingla inspection sāsir haira. North East Olympic Games 2022 hina kakhaneyana. Ngahān chi Datharaha October tarik 30 thang eina haophoklaga November Ngaphei tarik 6 eina tangda rungvāra. North East Olympic Games chili mi 400 shikhana sharuk khuimangra da leiya. North Eastern States chishat Arunachal Pradesh, Assam, Manipur, Meghalaya, Mizoram, Nagaland, Sikkim, kala Tripura hibingwui khangareonao vāzangki kachina. Manipur State nala Independence Day mayonda First MR Ground Imphal li ranye khuikāya. President's Police Medal for Distinguished Service, Union Home Minister's Medal for Excellence in Police Investigation, Police Medal for Meritorious Services, Chief Minister's Award for Good Governance, Chief Minister's Trophy for Anti-Drug Campaign, Chief Minister's Certificate of Recognition, kala Chief Minister's Trophy for Community Service hikathāwui sāman CM Biren Singh na ranye chili mishok haira. Kala Manipur li khare sāda Independence zimiksho khamayonwui cultural celebration hapta Kanchanpurli khuikāya. Independence Day khamayon ranye chili Commonwealth Games 2022 li medal samkaphang Manipur wui khangareonao gold medalist Saikhom Mirabai Chanu la silver medalist Bindyarani Devi Sorokhaibam zangda athletes chinili CM na honour sāmi haira. Awor thangmeida eina semkashok kala phākashok hina okathuili khangachei kachungkha khuirāmi haira. Chithāda ara Yaipro water filter hinala Ultra Smart Alkaline Water Filter li khangachei khuirādalei. Yaipro water filter hina Ultra Smart Alkaline Water Filter khuirāmida tara kashimān maleilākla shākhawuili shākha kashenga mineral tara samphang ngasaka. Yaipro water filter hina shengmeithui kaji mineral tara chungmei miya. ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤ, "Stay home, stay safe." ꯋꯥꯍꯩꯁꯦ ꯃꯒꯨꯟꯗꯤ ꯂꯩ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯍꯩꯗ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯔꯒꯇ ꯌꯥꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯏ, ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗꯗꯤ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯌꯨꯝ ꯈꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ office, spa, salon, restaurant, supermarket, ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡꯒꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜ, ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯨꯠꯕꯣꯜ ꯐꯤꯜꯗ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯌꯨꯝ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡꯁꯤꯁꯨ ꯁꯦꯝꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯁꯥꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯦꯛꯁ ꯁꯤꯃꯦꯟꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ꯫ ꯃꯦꯛꯁ ꯁꯤꯃꯦꯟ, ꯇꯦꯛꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯌꯨꯝ, ꯇꯠꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯃꯔꯤ꯫ New Tusomli Yongchak Rong aga rāzangda ning kharikda leikasāli Horticulture Department na yangsang khamiwui vang ningkashi phongshok haira. Yongchak Rong tarākhali aga rāzang haowa da maram chiwui vang Ukhrul Horticulture Department na New Tusomli tarik 11 thang zangyangmi kahaina jiya. Spot inspection vālaga aga chi kokmi khavai, battery eina kazāt knapsack sprayer, roller sprayer kala super killer mikhavai Horticulture and Soil Conservation Manipur wui Director li hāngmida otbing chi achahon kupthang ramnaobingna samphanghaira kaji hi New Tusom Village Development Council Chairman Christian M Vashum na hānga. Village Development Council china New Tusom ramnaobingwui mathun eina Horticulture and Soil Conservation eina Tribal Affairs and Hills Minister Letpao Haokip kala Animal Husbandry and Veterinary, Transport Minister Khashim Vashum, Additional Director eina Horticulture Department team Minister Khashim Vashum wui PS Rishang A Shatsang athumli ningkashi tarākha phongshoka. New Tusom wui shimlak shā mati kāda khalei ngachaili shā khaniva yongchak farm ningsanglāk eina vāngarokta khaleina jiya. Ram chili yongchak rong thing 15 kāda lingsanglaga thing 10wui eina heithei samphangda kum khali lupā crore 2 ungkazang samphanga da New Tusom VDC Chairman china hānga. Latluida ajawui khamataiya paobing. Ukhrul District zangda India na 76 Independence Day mayon ngarok haira. Anatang eina mikapai COVID ari trial kakathuma kupsangda shikachin safe sāya jihaira. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.